maruchan. ¡Huevo! ¿Por qué siempre huevo? ¿Cosas bien extra aquí? Y luego le vas a Pepperoni. poner al ¡Ah! horno. ¡Es una pizza! ¿No? Un poco de ramen. Y supone que tenemos que cocer esta onda, ¿no? Ahí está. Le echamos huevito, mira, y lo tenemos que revolver. Lo revuelve con la mano. ¡Tablín! Salsita de la buena, mira. Quesito bonito, mira. Ahora va el pepperoni, mira. Lo vamos a poner precalentado al horno, 180 grados centígrados. Vamos a ver si sale igual que en el video. ¡Ah, ves que se ve bueno!